Lauren ydw i, a dwi wedi astudio Gymraeg yn y Brifysgol Abertawe. Peth gorau oedd, does dim lot o bobl sy'n astudio'r un cwrs â fi, so mae'n haws dod i'r nabod pawb a just cael blas ar beth chi'n dysgu, ond hefyd chi'n dysgu'n yn fwy achos bod y dyletswydd yn eich helpu chi yn fwy na phy byddwch chi mewn dosbarth mawr. Chi'n gallu mynd i'r traeth pryd bynnag ac mae'n eitha anodd agos i'r dinas hefyd. Penderfynais yn mynd nhw ar gymgym yn y flwyddyn gyntaf. Ni ddim yn hollol siŵr pe byddwn ni'n mynd i'r digwyddiadau a'r gweithgareddau achos o'n i'n astudio Cymraeg fel ail iaith, felly roedd yn anodd yn y lle cyntaf i gymdeithasu trwy gyfrwng Gymraeg. Mae pawb yn gyfeillgar ac mae croeso i bawb ac maen nhw'n gwneud pethau gwahanol bob tro, so mae'n rhywbeth i bawb. Wel, mae wedi bod yn profiad anhygoel. O'n i'n rhan o'r undeb rili achos o'n i'n gweithio fel swyddog gyrraedd Gymraeg. Felly roedd lot o bwysleis ar cymdeithasu ac astudio trwy gyfrwng Gymraeg a chwrdd â phobl gwahanol sy'n astudio cyrsiau gwahanol sy'n gallu siarad yr iaith, ond falle dyn nhw ddim yn cymdeithasu ac mae'n bwysig dod â phawb at ei gilydd er mwyn sicrhau bod pawb yn gwneud pethau bydden nhw'n gwneud yn y Saesneg trwy gyfrwng Gymraeg hefyd. Mae'n gobeithio gweithio trwy gyfrwng Gymraeg yn bendant achos bod neb yn y teulu yn siarad yr iaith. Mae'n bwysig sicrhau nad ydych chi'n colli'r iaith, ond hefyd yn gobeithio astudio gradd meistr y flwyddyn nesaf. Dwi wedi cyfleu lleoliad spin yn y Brifysgol gydag Academi Howlteifi a dwi'n gweithio yn y Gymnolfa yn Gymraeg ym Mhontydewi ar hyn o bryd, Tir Gwryd. Dwi'n gweithio yn agos gyda Fenter-iaith Castell Nedd Port Talbot a'r Brifysgol hefyd i hybu'r iaith yn yr ardal a hyrwyddo'r Gymraeg a sicrhau bod pobl yn defnyddio fe yn yr un lle. Mae'r Gynolfa yn hybu bawb sy'n medru'r iaith yn yr ardal a'r cymoedd.